ne'e Fransa, el kada Afrika dili. Nah. Ma anan ke na Jubili ta.